Antecedentes de SQL. IBM implementó el lenguaje, originalmente denominado SQL, como parte del proyecto System R, a principios de 1970. El lenguaje SQL ha evolucionado desde entonces y su nombre ha pasado a ser SQL, que significa lenguaje estructurado de consultas. Actualmente, numerosos productos son compatibles con el lenguaje SQL. SQL se ha establecido como el lenguaje estándar de bases de datos relacionales. El SQL pasa a ser el lenguaje por excelencia de los diversos sistemas de gestión de bases de datos relacionales surgidos en los años siguientes y es por fin estandarizado en 1986 por el ANSI, dando lugar a la primera versión estándar de este lenguaje, el SQL 86 o SQL 1. Al año siguiente este estándar es también adoptado por la ISO. Sin embargo, este primer estándar no cubre todas las necesidades de los desarrolladores e incluye funcionalidades de definición de almacenamiento que se consideraron suprimir. Así que en 1992 se lanza un nuevo estándar ampliado y revisado del SQL llamado SQL 92 o SQL 2. En la actualidad el SQL es el estándar de facto de la inmensa mayoría de los SMBD comerciales. Actualmente se trabaja con la revisión del año 2008. El SQL es un lenguaje de acceso a bases de datos que explota la flexibilidad y potencia de los sistemas relacionales permitiendo gran variedad de operaciones en estos últimos. Es un lenguaje declarativo de alto nivel, o de no procedimiento, que gracias a su fuerte base teórica y su orientación al manejo de conjuntos de registros, y no a registros individuales, permite una alta productividad en codificación y la orientación a objetos. De esta forma una sola sentencia puede equivaler a uno o más programas que se utilizarían en un lenguaje de bajo nivel orientado a registros. El lenguaje SQL tiene varios componentes. Lenguaje de definición de datos, LDD. El LDD de SQL proporciona órdenes para la definición de esquemas de relación, borrado de relaciones, creación de índices y modificación de esquemas de relación. Lenguaje interactivo de manipulación de datos, LMD. El LMD de SQL incluye un lenguaje de consultas, basado tanto en el álgebra relacional como en el cálculo relacional de tuplas. Incluye también órdenes para insertar, borrar y modificar tuplas de la base de datos. Definición de vistas. El LDD de SQL incluye órdenes para la definición de vistas. Control de transacciones. SQL incluye órdenes para la especificación del comienzo y final de transacciones. SQL incorporado y SQL dinámico. SQL dinámico e incorporado define cómo se pueden incorporar las instrucciones SQL en lenguajes de programación de propósito general, tales como C, C++, Java, etc. Integridad. El LDD de SQL incluye órdenes para la especificación de las restricciones de integridad que deben satisfacer los datos almacenados en la base de datos. Las actualizaciones que violen las restricciones de integridad se rechazan. Autorización. El LDD de SQL incluye órdenes para especificar derechos de acceso para las relaciones y vistas. Consultas básicas. La estructura básica de una expresión SQL consiste en tres cláusulas: select, from, y where. La cláusula select corresponde a la operación proyección del álgebra relacional. Se usa para listar los atributos deseados del resultado de una consulta. La cláusula from corresponde a la operación producto cartesiano del álgebra relacional. Lista las relaciones que deben ser analizadas en la evaluación de la expresión. La cláusula where corresponde al predicado selección del álgebra relacional. Es un predicado que engloba los atributos de las relaciones que aparecen en la cláusula from. Para una consulta básica, regularmente estas tres cláusulas se usan juntas, como se muestra en el ejemplo a continuación. ¿Dónde? Lista de atributos, es una lista de nombres de los atributos cuyos valores va a obtener la consulta.
Lista de tablas, es una lista de los nombres de las relaciones requeridas para procesar la consulta condición, es una expresión condicional, booleana, de búsqueda para identificar las tuplas que obtendrá la consulta. Veámoslo con valores para ver cómo funciona. Select, nombre, edad, dirección. From, tabla alumnos. Where, edad mayor o igual a 18. Lo que nos regresará como resultado será toda la relación de alumnos cuya edad es mayor a 18 años.